Ed ora l'inno della nazionale Germania. Ed ora vi presento il primo arbitro, Roncati Barbara, da Genova. Secondo arbitro, Bonzani Andrea, da Bergamo. Al referto, Grasso Federica, da Milano. Addetto al tabellone, Lunardi Gabriele. Ed ora cominciamo con lo starting six. Partiamo dalla squadra del Giappone, number 11, number 11, Ryona Kobayashi. Number 8, Yukichi Konishi. Number 3, Ichika Kamada. Number 10, Yui Shimoyama. Number 9, Ran Kato. Number 7, Maane Maemura. Libero number 1, Nico Takahashi. And now the starting six of German team. Number 4, Nate Bauer. Number 7, Zoe Nebo. Number 14, Vilma Cardis. Number 10, Joanna Roll. Number 8, Jack Hippel. Number 14, Delia Schoenberg. Libero, number 1, Nick Drosi. Number 5. Stagione. Lo slancio, sei alto in lungo. Quindi dipende evidentemente anche dalla tipologia di, allora, il fisico come siamo. Allora, se vuoi, evidentemente anche tipologia di allenamento. Ah, beh, no, no, no. Vuol dire che sei in dieta. No, no, non sono in dieta, perché sto male. Che tu non sei basso.